Hello, ripengrang, rimchaksoa gitalgipa video-ona mo. Indakgimin na·simang da·o thumbnail-ba nikbaengnok, last Booyah ka·aigenok aro game kal·jawaha ine na·simang thumbnail nikbaengnok mo, ripengrang mo. An·ching ia game-ko golpona skang maiani gimin ka·jawa mo, golpona skangba an·ching da·o skanggipa niangchengna ian an·chingni next Gold Royale ne. An·ching ia next Gold Royale ong·a, ripengrang. Indakgimin ian sokbaenga an·chingni next Gold Royale. Indakgimin ian confirm ong·aha mo. Indakgimin da·o an·chingni sokbaenggipa fish skin, iaba fish skin sokbaenga. Indakgimin ia fish skin aro Gold Royale-rang sokbaenga mo. Gold Royale-de knalrang change ong·engon, anga somairangkon niatna gualaha ne. Indakgimin Gold Royale-de uan angni mishatkon sokbaenga, ripengrang. Indakgimin ian anga maina Booyah Pass da·o last ka·enga mo. Maina ripengrang, tangkarang dongja baksana aro an·tang somai man·jaenga ne, ripengrang ne. Game kal·na somai man·jawaha, porena nangnok mo. Indakgimin aro nokni manderangba mangnenga game agrepile kal·ani gimin. Aro an·tangba dakpile game kal·ako komiatna namenga ne, ripengrang ne. Uni gimin anga last Booyah ka·aigenok ine agantenga mo. Mande ka·ainok, mande ka·naba donga, agana man·ja mo. Indiba angade gipinade tangkade jakkaljajok, kali game-nade, kali Booyah Pass mangmang ka·enga mo. Indiba ripeng skani ka·sae on·atgiparangko anga chimong chimonge ka·enga. Indakgimin maiko maikobarang ra·rikenga mo. Indiba mitam gipinrangade dakpile tangka bon·jajok. Maina an·tangba tangka dongja mo. Tangka dongjae neng·nika, dakpile game-na tangka bon·atna. Indakgimin ripengrang, upcoming events-rangko da·alde bang·e ra·bana man·ja, maina edit ka·na dakpile somai nanga mo. Indakgimin edit aro collect ka·na nanga, somai nanga. Indakgimin songchini mama-bangrang iba, indakgimin somai man·ja dakaijok. Indakgimin da·alde Booyah Pass ka·gen an·ching, ripengrang. 199-ni ka·aigen, angade 900-rang kal·ja mo, maina badge-ko skanggipa matchotchini kal·a angade, badge-ko skanggipa matchote kal·ani ja·manode uan ong·aijok, maina ukora man·oba man·jaoba chulea mo, indiba Booyah Pass-ko 199 ka·gen, indiba na·simang tangka donggenchim ong·ode na·simang ka·rikbo, indiba discount-o sengachim, discount sokja ne, discount sokja, ia jade, season-de sokja, maina Booyah Pass discount sokjawa, maina season urkuja mo Booyah Pass, indakgimin jensalo Booyah Pass ka·gipa dongangjajok, unosa bisong discount-koba on·gen ne. Da·ode Booyah Pass ka·aigen, maina da·oni player-rangde ma·sia mo ID-ko ga·supile collect ka·toka bang·batan, uni gimin Booyah Pass-kode easy ong·e ka·tokaia, uni gimin Booyah Pass-rangko discount on·jaenga, ripengrang ne. Maini gimin Booyah Pass discount on·jaenga. Booyah Pass ka·gipa bang·enga mo, uni gimin on·jaenga. Indiba 50%-ni chance donga, da·o mystery shop sokbagipa next season-ode chance donga, indiba agana man·ja mo. Mystery shop sokbaenga, indiba ia, da·o ia jaan sokani songa mystery shop, indiba anga Booyah Pass discount sokjawani chanchia mo, maina date 25 ong·eha. Date 26, 24, 25-rangon on·achim mystery shop-rang ba maiba discount ong·ode mo, indiba dong sokja da·ode mangmang discount. Indakgimin discount sokjawani chanchisa anga Booyah Pass ka·atjok, ripengrang ne. Indakgimin na·simangba ka·bo Booyah Pass-kode, indiba gipinrangade na·simang tangka galname mo. Aro da·o Black Bunny bundle-rangba sokbaenga, ripengrang. Indakgimin na·simang unaba spin ka·na gita man·gen mo. Uba token system-o sokbaenga, spin ka·na. Indakgimin ripengrang, game kal·jawade ong·ja, kal·gen ne. Indiba somai man·jawa, gisep gisepo kal·aigenok. Indakgimin Booyah Pass-ba ka·jawakon anga last ong·ainokkon. Indakgimin man·ode ka·gen, man·jade man·ja mo, watataigenok. Indakgimin angni ID-kode nitoangjawaha. Maina anga Booyah Pass-rangko joljol ka·a mo, niabo. Elite Pass, Booyah Pass-ko joljol ka·a. Indakgimin ID-de nitoangengachim, ga·sue nikangengachim mo, maina blue-rara, yellow-rara ong·angengachim. Indakgimin ka·ode ka·gen, ka·jaode ka·ja, agana man·ja ne. Indakgimin ripengrang, iasan angni da·alni video-de, na·simang sakantiko mitela. Video-ko namnike like, share, subscribe ka·bo, indakgimin angni Instagram, Facebook page-ko follow ka·aibo, aro jerangan 1v1 kal·nama, uno contact ka·bo ne, ripengrang ne. Da·sio beta sakgni kal·jok. Angade indiba phone change ong·a, mijalmon na·simang upload ka·ako nikengen mo. Phone change ong·a, control melikuja ne. Indiba one tap kal·nade angko contact ka·nabe, freestyle kal·nakode angko contact ka·bo. Angni Instagram, Facebook page-o contact ka·bo, 1v1 kal·nakode ne. Ripengrang, indakgimin kal·aigen na·simang, jerangan content nangenga mo. Ang baksa kal·e content-na nangenga mo. Kal·aibo ripengrang, indakgimin kal·na sikabade mo, indiba angni changja, noprasa. Indakgimin bye bye ripengrang, love you all. Support ka·bo, ta·rake 6K gapna am·engaha, ripengrang, ta·rake da·o knalrangde 300 gapkon, 5300 mo. Indakgimin 400, 500, 600, 700, 800 betaba nangenga, ta·rake 6,000 gapbo. Bye bye ripengrang, mitela na·simang support ka·gipa sakantiko mo.